M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate amphamvu zonse, ife ana anu lero lachinayi pa 11 July 2024 pamene tikukumbukira Benedicto Woyera yemwe anali wamkulu woyang'anira ku monastery malo obindikira. Tikupemphani mukhale nafe tsiku la lero pamene tikugawana mawu athu amene mwatipasa kuti atithandizire kuzamisa moyo wathu wauzimu. Monga momwe tikumvera, tithandizeni kukhala anthu ovomera kuyitana kwa Ambuye Mulungu ndi kulandira chikondi chake komanso chifundo chake chopanda malire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, popeza iye amatikondabe ngakhale ife timuchitire zoyipa zosiyanasiyana. Mutithandizenso kukhala anthu olimbikira kugwira ntchito pamene ena atikhulupirira kutipasa ntchito zosiyanasiyana zimene Ambuye Yesu akutiuza tsiku la lero mu Uthenga Wabwino. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mprofeti Hosea mutu 11 ndime ya 1 mpaka 4 kupitiriza ndi ndime ya 8 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi akatekist Ernest Frank kuchokera ku Mbusa Wabwino Msanje Parish mu Diocese ya Chikwawa. Mawu a Mtengo Wabwino akuchokera mu Mtengo Wabwino wa Mateyo Woyera mutu 10 kuyambira ndime ya 7 kulekeza ya 15. Amene akutiwerengera mawu a Mtengo Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Mprofeti Hosea. Chauta akuti, pamene Israeli anali mwana ninkamukonda. Mwana wangayo ndidamuyitana kuti atuluke ku Igupto. Komabe ndine amene ndidamphunzitsa Aefraimu kuyenda. Ndidawalera, koma sadavomereze kuti amene ndidawasamala ndine. Ndidawakokera kwa ine mwachifundo ndi mwachikondi. Ndidawanyamula nkuwatsamiza kutsaya kwanga. Ndidawerama nkuwadyetsa. Kodi ndingakusiye bwanji iwe Ephraim? Kodi ndingathe kukutaya bwanji iwe Israel? Kodi ndingathe bwanji kukusandutsa ngati Adima? Kodi ndingathe kukuononga ngati Zeboimu? Mtima wanga wakana kutero. Chifundo changa chikukula. Sindidzalekerera kuti mkwiyo wanga ukulangitse. Sindidzamuononganso Ephraim, pakuti ine ndine Mulungu osati munthu. Ine Woyera uja ndili nawe, ndipo sindidzabwera kudzakuononga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Mutu 10 kuyambira ndime ya 7 kulekeza ya 15. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa ophunzira ake, pitani muzikalalika kuti Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake tsopano. Muzikachiritsa odwala, muzikaukitsa akufa, muzikachotsa khate, muzikatulutsa mizimu yoyipa. Mwalandira mwaulere, kaperekeni mwaulere. Musatenge ndalama mzikwama, kaya mzagolide, kaya mzamsiliva, kaya mzamakopala. Musatenge thumba la paulendo, kapena mikanjo iwiri, kapena nsapato, kapena ndodo. Paja wantchito ngoyenera kulandira zosowa zake. Pamene mwalowa mu mzinda kapena mudzi uliwonse,
mufunsise za munthu wofunadi kukulandirani, ngakhale ku nyumba kwake mpaka nthawi yochoka. Polowa mnyumba muzikanena kuti mtendere ukhale ndi inu. Tsono ngati anthu a mnyumbamo akulandiranidi, mtendere wanuwo ukhale nawo ndithu. Koma ngati anthu a nyumbamo akana kukulandirani, mtendere wanuwo ubwerere kwa inu. Munthu aliyense akakana kukulandirani kapena kumvera mawu anu, musase fumbi la kumapazi kwanu potuluka mnyumbamo kapena m'mudzimo. Ndithu ndikunenetsa kuti tsiku la chiweruzo Mulungu adzachitako chifundo polanga mudzi wa Sodomu ndi wa Gomora, koma osati polanga mudzi umenewo. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero lachinayi pa 11 July 2024 tabweranso kuti tigawane mawu a Mulungu. Mulungu lero afuna ationetse mbali ina ya moyo wake. Mulungu ndi wachifundo chopanda malire, Mulungu ndi wachikondi chosasimbika. Kuchokera mmawu athu oyambirira ndi pamene tikuona komanso kumva zimene zizi. Mulungu sakumvetsa kuti kodi chimakhala chili chani munthu akuchitiridwa china chilichonse pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku, koma akukanika kubweza chikondi, akukanika kubweza ulemu umene akuulandira. Mulungu sakumvetsa kuti amene ali Israeli mwana wake china chilichonse akumuchitira, akumpangira china chilichonse chokhuzana ndi moyo wake, chitetezo, kukula, zakudya, china chilichonse chimene chofunikira akumpasa. Koma iyeyo Israeli ali ndi mwano ndi Mulungu, sakumvetsera Mulungu, akunkana Mulungu. Mulungu akuyesa kumunyengerera mwana wakeyo, koma Israeli sakumva. Kodi chimakhala chili chani? Ifeyo anthu tikamapanga ngati zimenezi kwa Ambuye Mulungu. Ndiye Mulungu akunena kuti anakatha kubweretsa mkwiyo wake kwa Israeli, anakatha kumulanga Israeli, kwa popeza iye ndi wachikondi komanso ndi wachifundo, zimenezi sachita. Ayesesabe kumunyengerera Israeli kuti abwerere kwa iye, ayesesabe kumunyengerera mwana wake kuti amvese zimene Mulungu akuchita. Mulungu akudandaulira inu ndine amene timanyadira moyo wochokera kwa Mulungu, timanyadira zinthu zosiyanasiyana zimene Mulungu atipasa, koma timazisandusa zinthu zimene Mulungu atipasa, timasandusa moyo wathu chinthu chonyozera Mulungu. Ndiwo Mulungu sakumvetsa. Funso nkumati kodi chimakhala chili chani kukana chifundo cha Mulungu, chikondi cha Mulungu? Ife timakhala ngati kunena kuti zochitika zathuzo tikumutalikana ndi Mulungu, ndiwo Mulunguyo akutithamangira kuti tibwerere kwa iye, tichite zimene akufuna, chifukwa zimene Mulungu akutifunirazo ndi chipulumutso, zinthu zabwino kusogoloko. Koma ife tikukhala ngati tikumuthawa Mulunguyo, tizipangabe zinthu zosayenera pamaso pa Ambuye Mulungu, zosakhala bwino pamaso pa Ambuye Mulungu. Lero iye akutidandaulira, akunena kuti tikuyenera kubwerera kwa iye, chifukwa iyeyo wayesesa kutitsatira, kutibweza ku zinthu zimene zili zoononga moyo wathu, zinthu zimene zingathe kuononga china chilichonse chimene timachiona kuti nchofunikira kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Lero tikupemphedwa kubwerera kwa Ambuye Mulungu, monga momwe Mulunguyo anapemphera Israeli kuti abwerere kwa iye. Mneneri Hosea mene ankalemba zanga zimene kamene anapasidwa ntchito yangati imeneyi, anadandaulira kwambiri ana Israeli chifukwa sanamvese. Chifukwa chake anawa amakangamira kupanga zinthu zoyipa, amakangamira kupanga zinthu zosakhala bwino. Mtundu wa Israeli unkachita zinthu zodabwitsa kwambiri, ndipo Hosea sankamvesa kwambiri. Chifukwa chake Mulungu anamuuza mawu ngati amenewo, auza ana Israeli kuti Mulungu sawalanga, Mulungu sawachitira chipongwe, Mulungu sawakwiyira, koma Mulunguyo aonetserabe chifundo ndi chikondi chosiyanasiyana. God still does that to us. He is very merciful, very kind, very generous to us, and he wants us to go back to him. He wants us to be repentant people in order for us to be back to his camp. Tibwerere kwa Ambuye Mulungu, angufuna kuti ife tisiye zoyipazo ndi kumachita zimene zizonkomera Mulungu nthawi zonse. Uthenga wathu wabwino wa tsiku la lero, anthu apasidwa ntchito. Ophunzira Ambuye Yesu anasankhidwa aja apasidwa ntchito, ndipo Ambuye Yesu akupereka ma instructions. Ntchito imene ndifuna kuti mukagwireyi zochitika zake ndi zotere: munyamule zakuti,
musakapange zakuti, mukonzekere zakuti, mungachita zakuti. Giving instructions to the ones who have been given some responsibility, some duties. Ifeyo tiphunzirepo kanthu kuchokera kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu adasankha anthu, anapasa ma instructions ndi kuwawuzanso zochita, zokanena kukachita. Ndipo akakumana ndi zinthu zina anawawuzanso zochita kumenekoko. Ifeyo tikakhala kuti tili ndi anthu athu amene tifuna kuti agwire ntchito ina yake, timapereka ma instructions, timapereka ma guidelines, timaonesera njira imene akuyenera kuti ayitsatire kuti ntchito yawo akayigwire mosavuta. Timawapanga empower anthu angati amenachi. Lero tikuphunzitsidwa kuti tikuyenera kupangana empower anthu kuwapasa mphamvu zapadera, kuwaphunzitsa mwapadera, kuwapanga training mwapadera kuti ntchito yawo akayigwire bwino. It doesn't make sense that we accuse somebody else for being a failure when we have not given some directions, when we have not given some instructions, when we have not trained that particular person. Ife ngatufuna timpange measure munthu kuti capacity yake ndi yotani, timpange measure munthu uyo, titamuuza zochita kuti ukuyenda kupanga zakuti, ukuyenda kupanga zakuti, ukuyenda kupanga zakuti. Munthu ungatanga lephera zangati zimenezi pamene ngati kunena kuti munthu amene ndi okanika, munthu amene ndi olephera. Osakhala munthu amene ndi olephera, munthu amene ndi okanika, chikhalirecho ifeyo sinampange instruct kuti ntchito yake akuyenera kuyigwira motani. Chaka chino tikhala ndi zisankho. Anthu asankhidwa maudindo osiyanasiyana. Sizakhala zinthu zabwino chaka chammawa kumapeto kwa chaka chammawa kapena chaka chamkuja kumanena kuti akuti alephera pa udindo wawo ngati chairperson, alephera pa udindo wawo ngati secretary, alephera pa udindo wawo ngati msungichuma, alephera pa udindo wawo ngati mlangizi. Chikhalirecho anthu atasankhidwa panalibe training ina iliyonse, panalibe orientation ina iliyonse, panalibe kuwaphunzitsa kwina kulikonse. Anthu amene apasidwa ntchito akuyenera kulandira orientation kuti aziwe kuti ntchito yawoyo ayigwira motani, kuti akamalephera azingokumbutsidwa kuti pakuti muyenda kupanga zotere, pakuti mukuyenda kupanga zotere kuti zinthu ziyende bwinobwino. Ndechi ndi choyambirira chimene tikuphunzira kuchokera kwa Ambuye Yesu. Chachiwiri, anthu atasankhidwa anatumidwa kumalo kosiyanasiyana, akukagwira ntchito kumalo kosiyanasiyana. Ndi akuti wantchito akuyenera kulandira malipiro ake, akuyenera kumpasa malipiro angati amenewo ndi ndani? Anthu amene akutumikira. Chifukwa Ambuye Yesu akunena kuti kumene moti akapiteko akupasani chakudya, mukakhale komweko. Chakudya akupasani komweko, akusamalirani komweko. Ansembe amatumidwa, asisteri amatumidwa kukagwira ntchito malo osiyanasiyana. Do we take care of them? Timawasamalira, timawapasa chakudya chokwanira, tiwathandiza mu zosowa zawo. Pali zinthu zambirimbiri zimene waja amazisowa. Nthawi zina ndi bwino kupita ku nyumba kwa nsembe, kangati family, kangati mphakati, kangati church council, kangati kupita kuona kuti tifuna tonena mu fridge muli zotani, mungapeza kuti mulembe madzi okhaokha, kapena thobwa lokhalokha, kapena mwangokhala mwina so fridge yosanayizimisa. Kuyang'ana kumene amasungira zinthu zina zosiyanasiyana kulibiretu kanthu. Mwina chikhalirecho ifeso makomo mwathu zina zake timaona kuti zakhalisa kwambiri, mwina ndi ukazitaya, zinthu kumapanga expire. Tatiyeni tiasamalire ansembe athu, tiasamalire asisteri athu, tiasamalire agrupu athu. Iwo aja atumidwa ndi Mulungu kuzagwira ntchito kumalo kwakuti. Lero ali kwanuko, mawa akakhala kumalo kwina. Ansembe amakhala akudziwa kuti kumamene tunali ku parish yakuti, mene nali ku parish kwakuti amene panga zakuti, kuparish kuno ndabwera kuno zina zake sizikutheka iyayi. Tiyeni tiathandiza ansembe aja, they should be motivated. The sisters should be motivated. My brother akaya ali motivated. Funa kuti tikuwasamalira munjira zosiyanasiyana pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni tipemphere tsiku la lero Mulungu atithandize. Poyambirira tizindikire kuti ndi wachifundo chachikulu chopanda malire, afuna kuti tibwerere kwa Iye. Tisakomedwe ndi zinthu zina zimene zikuononga moyo wathu, zinthu zina zimene zikusakaza njira yathu ya uzimu. Tichite zimene Mulungu akufuna popeza akuna kuti tibwerere kwa Iye. Kachiwiri, pamene tapasidwa ntchito tiyigwire mwatoto moyo, tilimbikire kugwira ntchito. Pamene tikulimbikira kugwira ntchito, anthu amene akuona kuti tikulimbikira kugwira ntchito amatithandiza munjira zosiyanasiyana. Amene asankhidwa kugwira ntchito tiwapase ma instructions, ma guidelines kuna kuti azindikire chimene akuyenera kukachita. Ndipo ifeyo tikamazapanga judge kuti anagwira ntchito bwino, kama sanagwira ntchito bwino, tizapange judge based on the guidelines, ma instructions kapena training imene wacha tinawapasa. Mulungu atithandize kusunga mawu ake nthawi zonse, ndipo tipitirize kusamalirana wina ndi nzake m'mabanja mwathu, ku chechi kwathu, mwana kumene timagwira ntchito, kuti tonsefe tikwanirise cholinga cha Mulungu. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, tikutize kumwa kwambiri chifukwa cha mawu amene munatipasa tsiku la lero, otithandiza
kukhala anthu ozindikira chifundo chanu chopanda malire pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, kuvomera chikondi chanu, komanso kuzindikira kuti pamene tapasidwa ntchito yosiyanasiyana tikuyenera kulimbikira ntchito yanga imeneyi, komanso ngati tikuwapasa ife ntchito anzathu tiwaphunzitse kuti ntchito akayigwire bwino, ndipo poteropo tisakhale tikukwanirisa zolinga zanu zokuti ufumu wanu ufike ponseponse. Pitizani kukhala nafe ndi kutiteteza kuzoopsa zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.